Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны хсӕн ӕмкуысткӕнынады фарстытӕ. Гаглойты Алан фембӕлд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огойты Аланимӕ. Советон адӕмы хъӕбатырдзинад нӕ горӕты киноныв Нюрнбергӕн уыд премьерӕ. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг ӕнӕ фӕткхалӕн цаутӕй паддзахадон автоинспекци кусдзӕн фӕтыхджындӕргонд режимы. Ӕхсӕв музейы ӕхсӕн адӕмон акцийы хайад райста нӕ национ музей дӕр. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмархайд ахуырады фадыджы. Ацы фарст уыд сӕйрагдӕр нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огойты Аланӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Банысан ӕрцыд, ахӕм ӕмкуысткӕнынадӕн кӕй ис хурс фидӕн. Фембӕлды ныхас цыд дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады фарстытыл. Нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан ӕгас нӕм цӕуты арфӕтӕ загъта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетты ӕмархайд ахуырады фадыджы. Отрадно отметить, что взаимодействие между нашими вузами практически по всем вопросам находится на таком достаточно очень серьезном уровне. Хочу выразить вам благодарность за то, что вы оказываете постоянное содействие. Всегда, как говорится, находитесь рядом и с Вадимом Ботазовичем. Есть, конечно, вопросы, которые надо еще дорабатывать, над которыми надо работать, но есть уверенность, что если мы будем действовать вместе, мы любые вопросы сможем решить. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огойты Алан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн ахӕм хъарм химӕрайсты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта дыууӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдоны ӕмкуысткӕнынады ӕвӕрццаг хъуыддаг. Традиционно у нас идет сотрудничество по направлению осетинской филологии, исторического образования и журналистики. А в последнее время мы хотим усилить наши отношения в области информационных технологий, физики, математики и химико-биологического направления. И здесь хотел как раз, чтобы наши коллективы, наши коллеги, не так, как мы с Вадимом Ботазовичем дружим и часто друг друга видим, а чтобы уже вот эти административные границы условные, которые у нас есть, чтобы они были абсолютно нивелированы. Мах тырнӕм уымӕ, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд активон хайад исой иумиаг проектты, кӕцыты сфидар кодта Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады министрад, банысан кодта уый. Чтобы как можно больше молодежи приезжало к нам на как раз такие уникальные проекты, которые реализуются совместно с ведущими вузами нашей страны, такими как Курчатовский центр, Московский государственный университет, Санкт-Петербургский государственный университет и университет ИТМО. Мы бы хотели, чтобы наша молодежь у нас совместно в этих процессах принимала участие. Это будет оказывать непосредственное влияние непосредственно на нашу республику, на наши республики. Поэтому хотел бы, чтобы эти отношения с каждым днем становились все более и более тесными. Поэтому вам большое спасибо за поддержку всех наших инициатив и наших мероприятий. Нӕ университеты ректор Тедеты Вадим дӕр йӕ раныхасы банысан кодта, ахӕм ӕмкуысткӕнынадӕн кӕй ис хорз фӕстиуджытӕ ӕмӕ хорз фидӕн. Хочется отметить, что именно на наши плечи, на плечи Северо-Осетинского государственного университета, Юго-Осетинского государственного университета именно возложена святая миссия, именно популяризация осетинского языка, осетинской литературы, осетинской культуры, соответственно, сделать все возможное, чтобы никто не то что отнял у нас историю, но даже попыток было отнять у нас историю. Это сложный вопрос. Мы знаем, что есть цели организации, которые задались целью отнять у нас и историю, и наш легендарный нартский эпос, и все остальное. Я бы очень хотел, чтобы наши историки, скоординировав свои усилия, сделали все возможное, чтобы везде и в интернет-ресурсах, в СМИ, везде звучала тема великой истории нашего этноса. Тедеты Вадим ма рӕгъмӕ рахаста нӕ университеты ӕфсӕддон кафедрӕйы байгом кӕныны фарст дӕр. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ӕмкуысткӕнынады мадзӕлтты фӕлгӕтты ма абон дыууӕ университеты хореографион коллективтӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой национ кӕфтытӕ ӕмӕ музыкалон номыртӕй. Концертон программӕ райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Уӕлдӕр ахуырадон уагдоны хореографион ӕмӕ вокалон ансамбльтӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой цымыдисон концертон программӕ, национ кӕфтытӕ, музыкалон номыртӕ ӕмӕ актерон факультеты студентты чысыл этюдтӕ. Цытджын мадзалы хайад райста нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан дӕр. Ирыстоны дыууӕ сӕйраг университет ӕмгуыстад кӕнынц алы къабазы дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ та ӕнгом кӕнынц студентты ӕмӕ ахуыргӕнджыты ахастытӕ, банысан кодта йӕ раныхасы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Телеты Вадим. Я всегда с пониманием отношусь к тому, что вуз должен развиваться не только в сторону образования и науки, но и в сторону культуры. Сегодняшний концерт показал, что и Юго-Осетинский государственный университет, и Северо-Осетинский являются не только образовательными и научными центрами в своих республиках, но и молодежными культурными центрами. Йӕхи рады Огойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны президентӕн Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстойнаг университетты дыууӕварсон ахастыты фарс кӕй лӕууы ӕмӕ ныфс бавӕрдта, уыдон сӕхӕдӕг нырӕй фӕстӕмӕ дӕр активонӕй кӕй архайдзысты. Для нас сегодня большая радость находиться в стенах Юго-Осетинского государственного университета. Это состояние души, это желание создавать и творить вместе. Сегодня все важные слова были сказаны, мне кажется, на этой сцене нашей молодежью. Поэтому я убежден в том, что нас ждет интересное будущее, потому что мы можем гордиться нашими студентами, теми людьми, которые будут творить и создавать будущее наших республик. Поэтому хотел еще раз поблагодарить, Алан Эдуардович, вас лично персонально за внимание и, безусловно, Вадим Ботазович, все то, что вы делаете сегодня в стенах университета, безусловно, будет возвращено сторицей. Кӕрӕдзимӕ ӕмкуысткӕнынады мадзӕлтты фӕлгӕтты рӕхджы нӕ студенттӕ ахӕм концерт равдисдзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг, финансон-экономикон хайады хистӕр Гаглойты Григолы фырт Алан. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фильм дзурӕг у советон адӕмы хъӕбатырдзинадыл Фыдыбӕстӕон Стыр хӕсты ӕмӕ йӕ хъуамӕ фена алы адӕймаг дӕр. Банысан кодта йӕ раныхасы зындгонд уӕрӕсейаг актер Игорь Петренко. Уый сыхӕс кодта сӕйраг рольтӕй сӕ иу киноныв Нюрнбергы ӕмӕ йын знон киноконцертон зал Чермены уыд премьерӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Дӕ бон хорз, Хуссар Ирыстон, ахӕм ныхӕстӕй райдыдта йӕ раныхас Игорь Петренко. Зындгонд уӕрӕсейаг актер нӕ республикӕмӕ ӕрцыд, цӕмӕй не мбӕстӕгтӕн равдиса киноныв Нюрнберг, цыран уый сыххӕст кодта сӕйраг ролтӕй сӕ иу. Киноныв равдисыны размӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты ныхасы уый банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццаг хатт нӕ дӕн Хуссар Ирыстоны. 2008 азы уый презентаци сарӕзта кинофильм Решение о ликвидации-йӕн, цыран ахъазыд нӕ республикӕйы адӕмон артист Пӕрӕстаты Димитр дӕр. Уӕдӕй фӕстӕмӕ схӕлар сты ацы дыууӕ актеры. Игорь Петренкоимӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд йӕ цардӕмбал Кристина дӕр. В прошлый раз я рассказывал, что у меня муж сестры осетин, из Южной Осетии тоже, поэтому мы, в общем-то, в прямом смысле не перестаю и удивляться семьей, и его личными качествами этих людей, которые, я считаю, что также повезло, что мы так обогатились. Сегодня я приехал тоже не один, и я взял с собой свою спутницу, любовь, свет очей моих, Кристина. Троцкая в жизни, Петренко тоже. Вот ты теперь видишь, что это такое. Я очень хотел, чтобы ты почувствовала это тепло, эту любовь, я не знаю, эту красоту. Кинофильмы мидисыл дзургӕйӕ уӕрӕсейаг актер банысан кодта, зӕгъгӕ, уый хъуамӕ фена алы адӕймаг дӕр, уымӕн ӕмӕ дзурӕг у советон адӕмы хъӕбатырдзинадыл Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты азты. Я здесь не главная роль. У меня здесь, казалось бы, очень маленькая нагрузка. Я внес сюда свой маленький, скажем так, такой вклад. с самого начала фильма, отправляя, или, скажем так, позволив главному герою отправиться на дальнейшие приключения, на те испытания, которые ожидают его в течение этой картины. Но, тем не менее, я понимаю всю важность и ответственность вот этой темы, подобных фильмов на сегодняшний день, потому что действительно это не просто суд победителей, это суд света над злом. Кинофильмы презентации уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ Россотрудничествойы хъӕппӕрисӕй ӕмӕ дзы хайад райстой хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Мне особенно приятно, что в республике Южная Осетия знают и помнят, что такое Вторая мировая, что такое Великая Отечественная война. Мало того, здесь, в Республике Южная Осетия, сохранение исторической памяти, исторической правды поставлено на государственный уровень. Кинофильмы ӕвдыст цӕуынц ӕцӕгӕй царды цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон ӕмӕ ӕвӕрд ӕрцыд фыссӕг Александр Звягинцевы фыст уацмысмӕ гӕсгӕ. Ам ӕвдыст цӕуы 1945 азы Нюрнбергы ӕхсӕнадӕмон трибуналы нацистон фыдгӕнджытыл куыд тӕрхон кодтой, уый. Фӕстӕдӕр ацы тӕрхон рахондзысты дыууынӕм ӕнусы стырдӕр тӕрхӕттӕй сӕ иуыл. Уӕд ардӕм дунейы алы рӕттӕй ӕрӕмбырд бирӕ адӕм, уыдоны хсӕн уырыссаг тӕлмацгӕнӕг, хӕсты хайадисӕг Игорь Волгин дӕр. Уый ам базонгӕ уырыссаг чызг Ленӕимӕ, кӕцыйы хӕсты рӕстӕджы фашисттӕ атардтой Германимӕ. Растдӕр уыдон уарзты истори ӕвдыст цӕуы кинонывы. Прошу всех встать. А вот и судьи, представители 4 держав-победительниц. Председатель трибунала, британский судья лорд Лоренс. Представители от Советского Союза Иона Тимофеевич Никитченко и Александр Федорович Волчков. Бязырты Стелла, Газаты Елена, информацион рауагъдабон. Сом нӕ республикӕйы иумиаг ахуырадон уагдӕтты дӕр айзӕлдзӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Цытджын линейкӕты рӕстӕджы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн скъолаты рахизӕнты лӕудзысты автоинспекцийы кусджытӕ. Уыимӕ уыдон фӕдзӕхсынц рауагъдонты ныййарджыты, цӕмӕй сӕ автотранспорт ма дӕттой сӕ кӕстӕртӕм. Ахуыраз кӕй фӕуд кӕны, уый сӕраппонд сӕйраджыдӕр фӕнды рарфӕ кӕнын ӕппӕт рауагъдонтӕн. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнтыстытӕ сӕ дарддӕры царды. Уыимӕ иумӕ мӕ фӕнды бахатын куыд рауагъдонтӕн сӕхи мовтӕ сӕ ныййарджытӕм дӕр, цӕмӕй дӕриддӕр уыцы бон ӕмӕ нӕуи бонты дӕр сӕ сывӕллӕттӕм ма дӕттой автотранспорт. Уымӕн ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй уыдон сты нахъом, нӕй сӕм бӕлвырдгӕнӕн документтӕ ӕмӕ сын бар дӕр нӕй автотранспортыл бадын. Уый та уыимӕ баст у, ӕмӕ нахъом куы фӕтыхса аварион ситуацийы, уӕд йӕ бон не суыдзӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ среакци кӕнын ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕуа намонд цау. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалы кусджытӕ Сталины уынджы фӕзилӕнтӕй сӕ иуӕй ивынц зӕронд зӕххы бын инженерон хызӕгтӕ. Ныридӕгӕн уал раивтой доны хӕтӕлтӕ ӕмӕ канализацион хызӕгты иу хай. Ӕппӕт ацы куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ сты фӕуынхъус. Ныр та уынджы хӕрзарӕзтадмӕ ӕрывналдзысты фӕндагаразджытӕ. Десятый райдыдтам, десятый маймӕ. Сом иннӕ бон дыууӕ бонмӕ уже фӕуджыстӕм. Частично канализация раивтам чидӕртӕ, уый размӕ ивд ӕрцыдысты. Мӕ дон иуылдӕр нӕ трубӕ раивтам. Хӕдзӕрттӕм иуылдӕр уже сӕттӕ сты. Бабастонӕй кодтам, уымӕн ӕмӕ нын ӕсӕ промежуток баззадимӕ все. Хуыты африкӕйаг емынӕ цӕмӕй нӕ республикӕйы ма фӕзына, уый тыххӕй ветеринарон службӕтӕ дезинфекци кӕнынц фермертӕ ӕмӕ адӕм сӕ фос цы бынӕтты дарынц, уыдон. Хъӕууон хӕдзарады ветеринари ӕмӕ фосдарды управленийы хистӕр Тедеты Ацӕмӕз сиды не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй специалистты бауадзой ӕмӕ сдезинфекци кӕной фосдарӕн бынӕттӕ. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй нӕм фӕстаг азты тынг сарӕх и африкаг емынӕнис хуытыл, ӕмӕ ай фӕдыл мӕн азтӕккӕ райдыдтам дезинфекциятӕ кӕнын, профилактический дезинфекциятӕ кӕм уыди спискатӕ ӕмӕ кӕм дардтой хуытӕ, уымыты хуытӕ кӕмдӕриддӕр мардысты африкаг емынӕнизӕй, уымыты кӕнджыстӕм дезинфекциятӕ. Ӕмӕ уый кӕй фӕнда, цӕмӕй йӕ Скӕттӕ скӕной, дезинфекция кӕной, уыдонӕн дӕр кӕнӕм дезинфекция. Ветеринарный службӕтӕ аразынц дезинфекция, мах та сӕм куыд министерство, афтӕ нӕ хъус дарӕм, цыдӕриддӕр сӕ хъӕуы, сӕм кӕсӕм, машинӕ сын радтам, цӕмӕй сӕ куыст фенчондӕр уа. Профилактик аразӕм, цӕмӕй гайтанӕм ма ма фӕзына. Ӕхсӕв музейы афӕдз иу хатт не мбӕстӕгтӕн дӕр фадат вӕййы нӕ национ музеймӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ нӕ ивгъуыдимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвынӕн. Ацы бонмӕ музейы кусджытӕ дӕр сӕхи бацӕттӕ кӕнынц бындуронӕй ӕмӕ барухс кӕнынц культурон уагдонмӕ ӕрбацӕуджыты зӕрдӕтӕ. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Фӕстаг азты традицион ссис нӕ национ музейӕн дӕр афӕдз иу хатт ӕхсӕвы йӕ дуӕрттӕ куы байгом кӕны адӕмӕн, уӕд цы афон аивад ӕмӕ истори уарзджытӕн фадат вӕййы музейы равӕрд экспонаттимӕ сабыр уавӕрты базонгӕ уӕвынӕн. Уыимӕ уыцы хсӕв музейы кусджытӕ уыдонӕн саразынц алыхуызон сюрпризтӕ. Музейы директор Зассеты Мераб нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕрбацӕуджытӕ федтой уникалон цыкурайы фӕрдыг. Адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый кӕмӕ уа, уыцы бинонтӕ вӕййынц амондджын ӕмӕ хайджын царды хӕрзиуджытӕй. Интерес к музею, к нашему, он есть. И совершенно однозначно могу сказать, что этот интерес для нас является стимулом к тому, чтобы больше стараться. Я приветствую вице-премьера Алана Владимировича Джиоева. Я приветствую министра культуры Раду Филипповну Дзагоеву и наших многочисленных гостей, которые сегодня пришли разделить с нами сегодняшний праздник. Ночь музеев у ӕхсӕнадӕмон культурон ахуырадон акци ацы хсӕв музейтӕ ӕмӕ ӕндӕр культурӕйы уагдӕттӕ фӕкусынц райсоммӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуа ӕмӕ хайад райса ацы хъуыддаджы, афтӕ уыд ацы хатт дӕр. Нӕ национ музейы кусджытӕ ацы мадзалмӕ сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ бантыст ӕрбацӕуджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Уыдон уӕлдай цымыдисӕй дӕр айхъуыстой нӕ адӕмы ивгъуыд ӕмӕ сӕм цы гъдӕуттӕ уыд, уыдонмӕ. Нарты эпосы фӕлгӕнцтӕ ӕмӕ хицӕн сюжеттӕ федтой нӕ фыдӕлтӕ цы мигӕнӕнтӕй пайда кодтой, уыдон ӕмӕ ӕндӕр экспонаттӕ. Традицимӕ гӕсгӕ уыцы хсӕв музеймӕ ӕрбацӕуджыты хынцыдтой ирон уӕлибӕхтӕй. Гъе афтӕ банысан кодтой нӕ музейы кусджытӕ дӕр акци «Ночь музеев». Кокойты Анжела, Газаты Елена, информацион рауагъд «Абон». Дыууын фарастӕм майы нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан сараздзӕн сидт нӕ бӕстӕйы парламент ӕмӕ адӕммӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы самбисттӕ рамбылдтой 4 майданы. 16 азон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Чемпионаты сызгъӕрин майдантӕ рамбылдтой Хъоцыты Дмитрий ӕмӕ Хъуылымбегты Феликс. Феликсӕн ма аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд абсолютон уӕзы категорийы дӕр. Ӕвзист призертӕ та систы Къодоты Барсӕг ӕмӕ Быценты Юри. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын цыппӕрӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 2 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.